ngasi phong tongan Manipuri sifong singdigi amasung thokiba thawdawa thok singdigi maru oibi I pausing khongacharaga Manipur top channel gi makedigi ma'am la share tawzi ahanbada ngasi gi Manipur gi oiba COVID-19 update ma'am la share tawzi aduga ngasi gi COVID-19 gi press release asida ma'am Manipur da ahanboina black fungus ki case ani thengnare haine su mayek singna pali ma'am la masa khaina share tawzarki ma'am le phokta minasi Government of Manipur COVID-19 Kamal Control Room ki Thadorapa Press Release number 433 ngasi tang ama tha taru English singaniga kunga matoi ngasi numidang warangi pung mga phoki oiba update ta hauki ba pung kunga mari sida miyoi satret ka maudraga tare general population digi aduga miyoi amana Central Armed Police Force digi apun boina miyoi satret ka maudraga nipan Manipur COVID-19 positive oirakre Hairiba miyoi satret ka maudraga tare asi miyoi samri ga kunga nipan amana nupani miyoi sahumga humfuga mapan amana nupini so hairi amasum hauki ba pung kunga mari sida COVID-19 positive oirakra miyoi singsi Imphal East dagi Saniga Taret, Imphal West dagi Sahumga Kungom dai Thaubal dagi Marfuga Matoi Bisnupur dagi Nifuga Taru, Kaksing dagi Taraga Mari, Ukul dagi Taraga Mapan, Chusampur dagi Yankhaiga Nitoi, Sandel dagi Ahom, Senapati dagi Taraga Homdoi, Tamenglong dagi Nipan, Kangpokpi dagi Mapan, Amasum Zeribam dagi Taraga Mapane. Makoi Singsigi, Lokat Pamtokpa, 16 Thorang Kudimak Lokot Kre Hainasu, press release Asina, Mayek Sing Napali. Aduga Hauki Bapung Kungamari Asida. Miyoi taraga nipan COVID-19 positive oiduna daikidre makoi singsi sai yankhaiga mari suraba nupa Imphal West dagi humfuga mga suraba nupa Imphal East dagi humfuga mga suraba nupa Kaksing dagi nifuga nipan suraba nupa Imphal West dagi nifuga nipan suraba nupa Imphal East dagi humdraga taruk suraba nupa Jiribam dagi yankhaiga mathoi suraba nupa Imphal West dagi humfuga tere suraba nupa Imphal East dagi humdraga mari suraba nupi Kangpokpi dagi kuntraga nipan suraba nupa Thaubal dagi humfuga mapan suraba nupa Chusampur dagi humfuga humdoi suraba nupa Chusampur dagi kuntraga manga suraba nupi Imphal West dagi kuntraga manga suraba nupa None dagi nifuga mapan suraba nupa Imphal West dagi humfuga nithoi suraba nupi Imphal East dagi humfu suraba nupi Kaksing dagi amasum humdra suraba nupa Imphal East dagi ni hairiba miyoi singsi Sija hospital da manga DIS Jiribam da ama Ras Medicity da ani CCC Kangpokpi da ama DIS Thaubal da ama DIS Chusampur da ani RIMS da manga amasum Zenims da ama mathang sina hairiba hospital singsta laikidabani hairiba miyoi singsi tharga Manipur da hujik phawbra COVID-19 positive oiduna laikidaba miyoi si sanipan ga kunga manga suri so hairi haukiba pung kunga mari asida COVID-19 gi naba pharaktuna research tawkiba miyoi masingsi satru ka kunga mapani Hairiba miyoi CIPF dagi taraga taruk home isolation dagi samriga nipan RIMS dagi kuntraga matoi Zenims dagi taraga nipan BB dagi manga NSU dagi tara Siri dagi taraga humdoi Lanba dagi ama Wing dagi mari Babina Specialty Hospital dagi nipan CCC Lamboi Khonang Khong dagi nifuga nipan Jiban Hospital dagi taruk Thaubal dagi taraga nithoi Bisnupur dagi ahum Kaksing dagi nipan Tamenglong dagi mari Thengnopal dagi ani Chusampur dagi taraga matoi Sandel dagi ani amasum Ukul dagi taraga mapane aduga hauji COVID-19 na aduna leidiba miyoi masing active case lising nipan ga samapan ga nifuga nithoini hairiba miyoi masing asida miyoi lising nipan ga samapan ga nipan amana general population dagi na masum central security personnel dagi na miyoi kuntra ga marini aduga state siga oiriba recovery rate sina 81.05% ni so hairi aduga apun boina Manipur na hankraba COVID-19 positive oikraba miyoi masing na lising yang khaiga sangwa ga nifuga mapani aduga Apun boina COVID-19 dagi naba paraktun recover tokiba miyoi masing lising nifuga mathoiga satire ka marfuga ni thuni suhari aduga haukiba pung kun ga mari sida apun ba D type oxygen cylinder lising amaga samri go humfu amasum B type oxygen cylinder songa ga nifuga humdoi khena ba health facility Manipur phungan kre haina sumek singna pali aduga ngasi inauna Manipur asida haide black fungus ki case ani thengnare hairiba miyoi singsi RIMS ta sai nifuga manga suraba nupa amani Imphal West dagi ni amasum ani suba miyoi sina sijada sin sahi nifuga taruk suraba nupa Imphal West dagi ni haina ngasi COVID-19 illness ki report amana subhari aduga all hospitals health center or clinics makoi singsi asigumba case singsi thengnaba taragadi tubada report tongna basu press release asina mek singna pali aduga latest information amagi matungina apunba vaccinated tawkiba state asida miyoi masingsi lakh ahumga lising marfuga nipan ga satret ka humfu mathoi sure hainisu press release asina mek singna sa phungdorakli amuka hana maruiba pau
लिसिंग मंगा हेन टेस्ट तौबद मियोय सात्रेट का मौद्रागा निपान पॉजिटिव ओखि मियोय तरागा निपान लैखिदे मणिपुर सु ब्लैक फंगस की केस अनि थेंगनरे अतोप पावमना CBSE की क्लास 12 एग्जाम कैंसिल तौखरे CBSE ने लौबा कुमसी सही की क्लास 12 एग्जाम कैंसिल तौरे है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लाथोखरे पाउसन मकाताना हाई लौखलगलिबा खोंथांग असे हौजी हौजिक मायोक्नरिबा कोविड-19 पेंडेमिक तगी माहिरोइसिंगबु ngaukthoknabagidamaktani adumainamak क्राइटेरिया खरादा माहिरोइसिंगी रिजल्ट लाथोकदौरी हाइनसु पावमनसु मकाताना फुंदोरक्ली लुशिलकपोइना मकाताबा पाव खरानामु स्कूल सिंग मकाताना थोंग लोननबा लैंगांगना ऑर्डर थोखरे कोविड की ओइदिबा फिबम मसिना मरम ओइदुना मणिपुर लैरिबा माहिरोइसिंग मकाताना थोंग हांगदनबा मणिपुर लैंगांगना ऑर्डर थोखरे मणिपुर लैंगा की एजुकेशन एस की कमिश्नर टी रंजित सिंगाना ngasi थोखिबा ऑर्डर अमना हाय हौजी हौजिक चाउना मायोक्नरिबा कोविड-19 पेंडेमिक की येंगलगा बोसेम अमदी कोसेम की मखादा लैबा लैंगाक अमदी लनाइगी माहिलोइसंग पुनमक मखाताना ऑर्डर अमा थोक्त्रिबा फावबा थेंजिले अमसुम लखलगलिबा खोंथांग असि मारु ओइना माहिरोइसिंग टीचिंग अमदी नन टीचिंग स्टाफ सिंगसु कोविड-19 की 19 गी ngaktoknaba लखटपा खोंथांगने पनमयाबदि मणिपुर लैंगाकना हौखिबा मे सैसत अमदिगी कुंथ्रागा मतै फावबा समर वेकेशन ओइना स्कूल पुनमक सुटी थादोक्तुना थोंग लोनसिनहनखिबनि हाइनसु फोंदोरक्ली अतेन पावमना निंगथौ अमदि पंदम पाउक्सीना सीएम कोविड-19 रिलीफ फंड ऑक्सीजन सिलिंडर सिंग मतेंग पांखरे हाइनसु पावमनसु मखाताना फोंदोरक्ली अतोप पाव कोविड की सेकेंड वेव ने इंडिया दा मियोय करोड़ अमा हेना थबक फंगंद्रे सीएम आईई इंडिया दा कोविड-19 की सेकेंड वेव ने मरम ओइरगा मियोय 10 मिलियन हेना थबक तौफम लेतबगी अवाबा मयोक्नरे अमसुम हाउस होल्ड इनकम ना सौरांगना सादा मौद्रा हंथरे हाइना सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियन इकोनॉमी CMIE की चीफ एग्जीक्यूटिव महेश बियासना फोंदोखरे अमसुम एक्सपर्ट बॉडी असिना थाजरिबा थबक फंगदबगी चांग असि एप्रिल था सादा निपान ओइरबसु मे था लुसलकपददी सादा तरागनिथोय ओइरगनी हाइना PTI दा रियस फोंदोखी हाइना पावमन मखातारी अमरोमदा अतोप पावमनमो लैबा असिगी अंगांग लिसिंग तरारोम अथुबदा ngakpi senbiba mathau tare नेशनल चाइल्ड राइट बॉडी बाल सवराज इंग लिसिंग अनिगा कुनगी मार्च थादगी हौना ऑर्फा नत्रगना ममा मपा काइनख्रबा अंगांग सिंग यावना सही तरागा तरेट फावबगी मनुंगदा लैबा असिगी अंगांग लिसिंग तरारोम अथुबदा ngakpi senbiba mathau tare haina फोंदोखरबगी तुंगदा नेशनल कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स NCPCR ना सुप्रीम कोर्ट हाइरिबा अंगांग असि ट्रैफिकिंग चाउना खुदोंग सादब मायोक्नरे हाइरि फोंदोखरेनसु पावसिनसु मखाताना फोंदोरक्ली लोसिलकपोइना तेंतकना अमुक मरुयबा पावमोइना वाई गुरमिलाना लैखिदबदा अवाबा फोंदोकनरक्ली जिरीबम डिस्ट्रिक्ट की बाबूपरादा लैबा जिरी न्यूज नेटवर्क GNN की न्यूज एंकर ओइरंबा वाई गुरमिला मसागी अनाबा मन मरम ओइरगा ngarang जिनिम्स हॉस्पिटल लैखिदबदा JNN की स्टाफ अमदी कमिटी की मेंबर्स अवाबा फोंदोकपिगी मिफम अमंगसी JNN की कॉन्फ्रेंस हॉल पांथोखरे हाइनसु पावमन मखाताना फोंदोरक्लिदु मैम ngasi गुनदि मतांगसे लुसिनजरगी मरक्तना मरुयबा पाव लेरगदि अपडेट पिजरके हाइना Manipur top channel की मैं कह रही थी थम्सरी एंड थैंक यू।